Cyfle cynnar i Jack Thorne i lansio'r bel i mewn i gwrs Cosby'r ymwelwyr. Tafiad hir ganddo fo. Caernarfon yn hannar delio efo'r bygythiad. Bel yn ôl wrth drau Jack Thorne. Croesiad isel i mewn. Ac am y tro cyntaf tymor yma, mae Aberystwyth wedi sgorio yn y gyngrair. Harry Owen, sydd ar fenthyg o gei cona, yn sgorio. Sean Bradley, lle wedi'n fyr, derbyn y bel yn ôl, gan Darren Thomas. Pas isel i mewn! A Zach Clark, sydd wedi dod â Caernarfon yn gyfartal yn syth. Gwta 2 funud ar ôl i'r tîm cartref fynd ar y blaen. Gliniad syth at Bradley. Ffyriad Darren Thomas. Canfod Dion Donahue mewn lle. Donahue. Efo'r ergyd a'r gwiriad yn ei chario i heibio i Dave Jones. Ac ar ôl chydig dros chwarter awr, mae'r ymwelwyr wedi taro nôl. Ac ar ôl bod ar ei hôl i'n gynnar, mae'n bellach yn 2 i Caernarfon. Harry Owen. Ni gobeithiol ymlaen i gyfeiriad Hogan. Taylor ar draws y cae. Canfod Iwan Lewis. Tîm cartra yn trio taro nôl Lewis o bell! A just eiber postyn athi. Wneith Lewis Webb honni i fod yn gwybod lle oedd hwnna'n mynd. Gic hir dros yr amddiffyn. John Owen di hwn, John Owen! Ergyd wan yn y pen draw. Oedd hi ar y targed. A dim ond y golwr i'w giro. Ni ddyla John Owen wedi gwneud o well. Walsh yn chwilio am opsiynau. Croesiad isel i mewn. John Owen efo'r mas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby, mae Iwan Lewis wedi dod a Aberystwyth yn gyfartal. Doedd gyn Lewis Webb ddim cyfle efo'r ergyd yna. Billy Kirkman, Cleir yn tylen efo hyn, ar draws at Iwan Lewis. Lewis o bell eto! A Troma. Lewis Webb yn gwneud yr arbediad. Sean Bradley yn cael ei groesiad i mewn. Kirkman. Cyn y fel allan o'r bell. A Wyn. Darren Thomas rwan. Thomas yn ergydio! Ar ail gyfle! Ac arbediad dwbl gwych gan Dave Jones yn sicrhau bod y sgôr yn aros yn 2-1. Fe adlamodd yr ergyd wreiddiol yn anodd iddo fo. Dave Jones yn ymatab yn sydyn. Mark Williams. A Rither i mewn i hanner Aberystwyth. Rhyddhau Adam Davies! A cyn chwaraewr Aberystwyth sy'n rhoi'r ymwelwyr nôl ar y blaen. Pas dreiddiol Mark Williams yn canfod Adam Davies ar eilydd efo'i 4ydd gôl y tymor yma. Dim ond 1 gôl sydd ynddi. Fedrith y tîm cartra dar yn ôl. Gan ddealltwriaeth yn 2 o chwaraewr Aberystwyth yn fanna. Adam Davies yn y cwrs Cosby yn mynd un ffordd gyda ffordd arall. Ac Adam Davies sy'n gwneud y pwyntiau'n saff i Caernarfon. I ail gôl o y pnawn yma. A fe gymodd o'i amser cyn plannu'r bel y tu hwnt i Dave Jones.